Kristi leidis nüüd siit loomaaiast oma lemmiku. Miki pois, oled Miki või? Mis mõte see Miki? Vaata, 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 kus poseerib siin. Noh, ma arvan, et ta on mingi igasugused burgeri juppe täis söödetud. Sest tal on närvid läbi ja ta ei ole täna purksi ja õlli saanud. Noh, teed midagi, ei tee. See on suht närvi aige.